neli nanglitum pen ison a-topic nangkache-share-ji aphansi labangso video pen vanglo. Ning thelo, nanglitum kadokave tame mesen lang. Pining ave neli nangkache-share-ji labangso topic lutle aphrang nanglitum aphan ison sonni choningri lahenlo. Video kecheng pen kejut an lang pame tha, kechokche ason do pulo tangte ladak lapusonsi kipu nangji ason dolang. Pusitame kekeng ke keklarkle do sitame nangpaklardun-ik aphansi me choningrilo. Lapen nanglitum aphan choningri thu lahenlo. Neli YouTube channel Philip Ronghang, hadak sitame nangkahumridunji aphan choningrilo. Lason athaksi neli Facebook page along sitame ansose nangkahumridun thuji aphansi me choningri thu le thotlo. Ante pining ave a-topic anat lut nang, pining ave a-topic lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum mate ilitum a-uvelir along chelangdamlo pulo tangte highly phusar phisar atum pen ilitum akhei kevangbom labangso angbong akecho kejun alamthe ison sonni henlo neli kachethan kangtung. Labangso angbong pen ilitum apo apai, ilitum aphu aphi atum, ilitum aphan ison alam ethan than. Alam ke kopilo ma pulo tangte Karbi akhei atum ke methang a-ok chopertang tang. Labangso methang a-ok chopertang kopi apot, konat pensi ilitum aphan epo epai phusar phisar atum kethan long, labangso alam henlo neli pining ave nanglitum pen nangche-share kangtung ke. Kedamtang penang an apor, ave kimi atum mate inut banghini ariso ejang atum neliphan labangso alam nang-arjulo. Athema non ilitum kedo pirthe ake-ongpi atum abangke rong rup angkang along sitame akesar arleng nangjumbomlo. Ilitum aphan nangkethan nangkemumji aphan sitame amonit nangdurebom tanglo. Lapen ilitum ave kimi atum ke jasemet lo kaporhi ahin thu ke selet pikpik. La nerlo sonni sitame ilitum kaselet lenai lapen kabiji nai ke phone kardik henlo. Lo kaporhi lake ilitum aphan kaselet pik akam. Hala class along, school along akitap kali neli pudam kali. School along akitap labangke ilitum pirthe akethek kiri aphanlo. Sitame ili phutarlo kachepangcho lapen ilitum aphrang kopi kopuson lapen ilitum a-angkur mate a-root, hedi ilitum akhei a-root kopi kopuson lahai kachingthum damji pulo tangte ilitum kitap porhi nangji. Athema ilitum a-search engine Google along kave ason an abangke kitap alongsi itum longji. Lahenlo ilitum lo kaporhi mate kitap kaporhi abang ilitum chihungpik nangji lapen ilitum akhei, ilitum ave kimi atum thekser nangji, reser nangji pulo tangte kitap kaporhi abang ansose chihung nanglang pu henlo. Ante labangso alamthe pining ave nanglitum pen kachethanji labangso alamthe aphuthak ta lahenlo. Ilitum ave kimi atum penang an labangso alam neliphan nang-arjulo. Phusar phisar atum pen ta methang a-ok chunu puke ilitum aphan ethanbomlo. Ante labangso methang a-ok kechopertang pu athe kopi apot, labangso alam chiningtung pu ake-ongpi ave kimi atum neliphan nangpulo. Si nelitum adung arai mate nelitum arong ave kimi det le labangso alam kachini kangtungji kali lapen latum det le kachinine kali, ake-ongpi ilitum Karbi ave kimi atum kachinine dojilang pu henlo neli kamatha ke. Si pining ave labangso alam henlo nanglitum pen kachethan kangtung. Ilitum chini, ilitum Karbi akhei aphan mate ilitum Karbi akhei atum kecho ethek food mate kecho ason ason hako ilitum phusar phisar pen kechobom ason amung along ke ok ahin thu sitame isilo, labangso ok angbong pen ilitum akecho kejun angbong he iphusar phisar kecho lena ok tame ake-ongpi do, lang ok tangho, hak ok tangho, bi ok tangho, lason thaksi inglong ok prekjam prekjam ilitum aphan echolinlo. Sitame ilitum phusar phisar atum methang a-ok ke ekecholin ilitum ing-ar-o Karbi along ba kavedet tahai ji ave pule punang ho. Si labangso kopi apot koson pensi labangso alam nangplang pu alam le itum langdam ri tarle dam nang. Labangso alam itum kachiniji aphan abangke ilitum Karbi akhei atum, ilitum a-uvelir itum chingthum nangkokji. Ilitum Karbi a-philosophy kopi kopusonsi itum aphan kethan lale itum ri tarle dun nang. Kiri tarle dam chengji aphan pirthe keplang alam asap le lang chom sinang. Hadak pirthe keplang songsar ichu pirthe nangthip nangtheng nangsorjonlo, pirthe padolo. Si pirthe dodet aphi songsar ichu abang sining charlolo pu henlo. Hadak pirthe keplang aporom along jongsi itum langlo pulo tangte, si pirthe keplang aporom ke thip thengdet aphi abangke songsar ichu abang sining charlolo. Si sining charludet pen aphi alang kasorjon, alang kethip ketheng apirthe nanglanglo pu henlo. Lasi alamtang pen lasonsi pulo. Iru sengring pen nanglang, pirbi bolon do chenam, pirbi tang bolon do chenam, manpeng kave kangthai dang, kave kikur pen kataram. Sorjon Amung chokchelang. Lahenlo athema ladak labangso alam alamtang pen kipu ke lahenlo, pirthe kadokave Sorjon tangdet ke Songsar Recho sining chedamlo, sining pen nanglanglo, sining ke alo, sining pen nanglang pirthe alon dopik tema, lapen alon dopik alang kasorjon lapen alang kasonse pirthe alon dopiklo pusi alang ta ning chedok khaklo. Sitame lapu-an alon kedo pirthe angbong sitame ladak pirthe athak alangphan mate Songsar Recho aphan baduta kekur kataram mate kangduk kardom abang avedetlo. Lahenlo ilitum a-philosophy along, ilitum aphan Karbi philosophy pen pirthe keplang aporom along itum aphan kethan ke. Si labangso Songsar Recho ta aning chedunlo je pinchong ason chokchelang apotsi, pusi haladak arnam pharo an chingvailo. Lasi hadak Iru Sengjadi alam pu alamtang pen pulo, Iru Sengjadi alam Sorjon Amung chongchelang hala, Songsar Recho abang aning matha thulo, kesorjon mate kethip ketheng amo pirthe ke dolo tema sitame chokchelang pusi arnam pharo atum krung chingsailo. Si hadak, Songsar Recho puthot kamatha thu lapen alang kenangji ason matha thulo. Lasi haladak alamtang pen lason puthulo, ili monit Karbi thiplonang thenglonang pura arnam pharo chedon klangtang. Mane Karbi monit thip masi lo, athe monit thipthe pulo tangte Songsar Recho aphan abang ke kekur kataram abang avelo, kangduk kardom abang avelo pu alang chechinidet apotsi monit thip nangji, theng nangji, monit sorjon nangji pu alam nangdolo ladak. Lasi Songsar Recho monit thip theng nangji pu kapinkhat atengsi thip kuru theng kuru atum abang, nangpinkhatlo lapen nangklemlo, si bang sar kuru bang po atum thip kuru theng kuru atum nangthip nangthenglo. Lasi thip kuru theng kuru atum along sitame kethip kethengji aphan abang ke amonit akenang pido mate akenangji ake-ong pido apotsi banghini vet ke thip kuru theng kuru along, cherap do thele. Thip kuru theng kuru abang ke komat ma pulote Songsar Recho lo. Lasi thip kuru theng kuru akuru ke lalo apotsi hala akam kepaklem abang ke komatlo pulo tangte Rubini Rangbini atumsi tasam takot pangrum pen nangthip nangthenglo. Si halabangso Karbi keplang mate monit keplang aporom along ke lason helo, dak kethip ketheng atum ake-ongpi adeng kepak dolo. Laso angbong pen adeng ke lason helo. Kethip ketheng vek, hala ke-ot vek atum abang ke akuru abang ke Songsar Recho lo, thip kuru theng kuru lo. Lapen hala tasam takot kepangvoi kethip kethengji atum, keklemji atum abang ke Rubini Rangbini lo. Lapen thip thengdetlo te laphan kehon abang, laphan kechihon kuru bihon kuru pulo. Lapen laphan kelanglorji aphan ke kaitame kelangverji aphan ke lulor kuru lor kuru pulo. Lapen laphan monit si kethipji apotsi adak rahi do nangji apotsi adak rahi kethapji aphan abang ke dak kuru hak kuru lapen lo. Lapen achethe kethapji abang ke munsin kuru munjin kuru pu helo. Lapusi adeng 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 chebakrepsi monit Karbi nangthip nangthenglo pu helo, ilitum a-philosophy mate ilitum a-velir pen iphan kethan ke. Lapu-an aphi sitame hala thip kuru theng kuru atum lapen Rubini Rangbini, dak kuru hak kuru, lulor kuru ulor kuru, chihon kuru bihon kuru, munsin kuru munjin kuru atum thip thengdet aphi labangso akethiptang atasam kepakreng ahut abang ke halabangso ahut i soitan atum ketang nakpik pen ajok adap semarlo te ajo chodundet, anerlo semar ta ajo chodet. Lamasi monit kethip monit kepaplangji aphan sungkrung pu helo. Ilitum a-philosophy mate ilitum a-velir along Karbi keplang, monit keplang aporom jongsi kethum damlo pulo nang itum kelongji abang ke. Lasi thip kuru theng kuru atum matha thulo, lapu kalilo. Lasi kehon abang inut amek re sen abang do nangji apotsi la kepahonji aphan abang sibong lapen sibe thiplo pu helo. Sibong puke methan atum aphanlo. Lasi sibong jonni thiplo, sibong lapen sibe rongphui jon rongling jon patonlo latum aphan. Ansi ajo hi soitan atum labangso atasam mate monit atasam kesemartang vanglo, kechoji aphan vanglo pulo tangte labangso, methan atum sibong lapen sibe atum theklong poi udun po phlung dunpo, lapusi kehon lapen labangso, kethiptang atasam atum aphan keraikom pu helo. Ansi monit lapen monit mate Karbi kethip ketheng nangkechok mate kethip ketheng amo monit lapen Karbi paklang long pu helo ilitum aporom, Karbi keplang aporom along iphan kethan ke. Lamasi halabangso arni pen arnam methan atum aphan ke special abor kipi dolo. Latum ajo sitame amek reset theklong. Lapen heloving, lapen chinine sitame angnim ingnim long. Lapen ano arjulong. Jongsi le nangli chonghong, jongsi le neli damjoi, jongsi le neli ningjejoi sitame labangso amethang arjulong. Jongsi le ingting sitame labangso amethang theklong. Lapen jongsi le helo sitame la angnim ingnim long. Lapu special kethom abor labangso amethang aphan kedo. Ansi hala thipkuru thengkuru atum kethiptang labangso ta sampahonlo. Pu henlo la special abor kethom pen ajoksi labangso amethang, labangso kethiptang athasam aphan guard lo mate latum pejoklo, raikomlo. Pen lapusi monit Karbi nangpaplang longlo thipkuru thengkuru atum pu. Laso ajoine henlo monit atum aphan mate itum Karbi aphan nangkeraikom abang apotsi methang ok kechokirtang pu ilitum Karbi aporom mate Karbi a-philosophy along mate a-ovilir along pen itum aphan kethan. Laso ajoine si, labangso kethan ajoine si ili phusar phisar atum sitame methang ok kechokirtang pu nangli neli ilitum aphan ke kethan alamthe ke lahenlo. Ante pini a-video thihek pen methang ok kechokirtang pu ili phusar phisar atum kopi apotsi kekhang, kopi apotsi kethan pu alamthe kachethan dam ke la-an henlo. Video kecheng pen kejut an sitame nanglangdun apot chorolo. Kechokche kelele kedoji athema porom puthi mate ilitum ovilir si kachingthum apotsi ovilir ke anuttin tame kethek pame labang kethekpetlo pu alamthe kali neli ta. La anut kaprek arleng kesar atum along lapen kaprek kaprek a-source along pensi neli ta kacharlidun lapen apotsi kechokpet ke kalilang, kechokche abang, kechokche jongsi dolo pulote arta kedo atum, kethek muchot atum, thek an, un an pen nangpaklardun ra, ephrang anat ansose kemethek lapen ephrang anat ansose kachini thek ajakong kelongji aphan nanglitum mesen mesen ardi dojot dojot alamthe neliphan nangpachini tha pusi nangphan kadokave aphan sitame choningrilo lapen kadokave aphan sitame choningri thulo, nanglitum a-comment, nanglitum alamthe, neliphan ako kaprek a-video kasemar thuji ajakong kelong ke. Apotsi peningve aphan abang lapu-an ington-ik koplonang, ante dumi thakme kardom.